Shalom, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga kita kebaktin gereja enda, bage pe ntah enda denga ikutindu i bas live streaming i bas rumah masing-masing. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, janah i bas kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momonta, enggo enda i-share kami i bas WA aronta, i bas PDF, maka man bandu senina turang kami, si ngikuti i bas rumah masing-masing, enda banci enda inenndu. Kerna momonta, minggu si lewat, enda banci bas nenndu bas momonta, baik enda PJJ, bage pe kebaktin Minggu. Kerna kebaktin PA Moria, e denga masuk laporen man kami, Moria sektor 1 si pulung empat kalak, kolektena 40.000. E maka sikataken bujur man senina turangta, si enggo nehken persembahen perpuluhenna, bage pe iuran diakonina, enda gelar-gelarna enggo lit bas momonta, janah sikataken bujur man senina turangta, si enggo nehken persembahen pengataken bujurna, emkap keluarga Pertua Emeritus Bapa Maya Ginting, enda guna PP Pendeta, Setun bage pe kas Pertua Diaken, erkiteken keluarga tetap sehat-sehat, bage pe anak-anak permain kela ras kerina kempu-kempu sehat-sehat ras mejuah-juah. Selamat hari ulang tahun, selamat hari ulang tahun perjabun man senina turangta, si tanggal 27 Juli seh sendah 2 Agustus, gelarna enda enggo lit bas momonta. E maka, kerna kebaktin Minggu New Normal Life, kebaktin Minggu New Normal Life i gerejanta ibenaken sendah 2 Agustus dengan mempergunakan protokol kesehatan, janah i bas kebaktin enda setiap minggu bergantian sektor mengikuti kebaktin secara bergilir. E maka, kerna jadwal enda enggo lit bas belakang momonta, enggo lit jadwalna, tanggal-tanggal piga sektor e si ikut ia. Jadi enda imulai i bas minggu enda, kebaktin pertama jam 8 sektor 1 ras sektor 2, kebaktin si peduaken jam 10 sektor 3 ras sektor 4. E maka minggu si reh, 19 Agustus, kebaktin pertama jam 8 sektor 5 ras sektor 8, kebaktin si peduaken jam 10 sektor 6 ras sektor 7. Jadi tiap minggu empat sektor secara bergiliran ras empat sektor ia i jabu masing-masing secara live streaming. Janah khusus man serayan Tuhan bage pe tim gugus Covid, kerina si ertugas gelah memperdiateken dan mempedomani kerna jadwal tugas i bas momo, bage pe iharapken gelah kita kerina tepat waktu, erkiteken 15 menit kenca kita kebaktin, gerbangta enda itutup, enda menjaga kita gelah tertib, janah kita secara live enda denga. Maka enda imomoken kami man bandu kam perpulungen gelah sipatuhi kerna si enda, gelah alu bage banci kerina dalan alu muhe. Senina ras turang, kerna sidang runggun, minggu si reh 9 Agustus 2020, jam 12 i gerejanta ilakoken sidang runggun, guna si enda iarapken man kerina serayan Tuhan, panitia kerja rani tahun 2019, gelah banci reh ku sidang enda. E maka momo tambahen banci sioge, janah tambahen momo man banta sendah, sendah minggu 2 Agustus, enda sibenaken me mereken kata pengapul man senina turangta si enggo leben man keluarga si tadingken, janah enda lit waluh anggota bage pe orang tua anggota si enggo nadingken kita, janah setiap mingguna i bas kebaktin pertama enda tetap sibereken kenca dung kari kebaktin man sada keluarga, janah i bas sendah keluarga Bapak Christian Sitepu. Senina ras turang, kerna Oleh teta sendah lanai bagi biasa bas new normal life, enda kita ku lebe, e maka kam kari si dilaki arah enda lebe, sada dua, e maka arah kolekte ekstra, bagem seterusna berputar kita gelah kita ula bersentuhan, gelah banci sijaga jarak. Jadi enda kuakap harapan kami, karena surat enggo seh man pemerintah kecamatan, janah pemerintah kecamatan enggo verifikasi, janah enggo lit suratta maka kita banci erban kebaktin minggu normal life. Jadi enda sijaga gelah kerina banci erdalan alu mehuli. Kerna kolekte ekstra sendah e kap guna penunjang pelayanan pandita. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perawatan Inventaris Gereja, peralatan rumah pertoton e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng atena, sekaligus alat si nampati kita i bas membangun kinirsadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktin enda, emkap enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapan i bas rumah pertoton, cubuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Tuhan Dibata. Janah kebaktin liturgita, emkap kebaktin gunaken liturgi minggu-minggu masa pandemi COVID-19 si pedarat mudramin gerejanta. Alu mehamat, ras kita tedis, rende kita sipandu song leader. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu, si tetap setia i bas kegeluhen ras Kristus Jesus. Amin. Dage iterusken kami me pekena tembok e, janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna, sebab ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Mari ras kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 209 ayat 1 seh si peduaken. Isen pedana bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampar-sampar, bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen sikaplah ersada pagula, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Meturah kiniteken pe ras dame kerinalah, ras si keleng-kelengenlah ngikutken Tuhanta. Perpulungen banci kam kundul. Genduari mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, meriah dingen malem kal ate kami i bas penemani ras pasu-pasuNdu, Tuhan. Tetap denga kami berekenNdu gegeh kengasupen i bas ndalani kegeluhen enda, seh i bas wari Minggu si badia enda pe. IatankenNdu denga kami, banci kami radu ras kerina muji ras muliaken gelarNdu si badia i bas kebaktin Minggu sendah enda. Tuhan, aminna pe lenga bo kerina kami pulung i tengah-tengah rumah pertotonNdu, tapi tek kami, i bas kami ras-ras pe ngikutisa i bas rumah masing-masing secara live. Tuhan tetap hadir i tengah-tengah kegeluhen kami kerinana i japa pe. Bujur Bapa, i bas situasi si enda pe, mindo kami gelah kerina kami tetap iarak-arakNdu, itemanindu, gelah tetap kami megegeh dingen paguh, terlebih i bas paksa karna perkembangan virus corona COVID-19 enda, seh gundari enda lenga ngadi, Tuhan. Mekuah atendu Bapa, ola tadingkenndu kami, tapi tetap temani dingen arak-arakndu kami kerina, gelah kerina kami tetap sehat dingen mejuah-juah, janah mekuah atendu Tuhan, gelah min perkembangan virus corona COVID-19 enda pe, i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus ipindoken kami man bandu Bapa, gelah banci min mis i pengadindu. Bujur Tuhan, i bas enda kerina iendesken kami i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Mari ras-ras ka kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 394. Mari ras-ras kita sibegiken lagu pujin i bas perpulungen jabu-jabu sektor sada. Lagu pujin si enggo isehken perpulungen jabu-jabu sektor sada. Genduari mari ras-ras kita sibuka Pustaka Si Badiata, i bas kitab Johanes 2 ayat 13 seh i bas ayatna 17. Si jadi ogen i bas minggu enda, e me i bas kitab Johanes 2 ayat 13 seh i bas ayatna 17. Adi enggo sidat kerina, bagenda katana. Kenca wari raya Paskah, kalak Jahudi enggo ndeher lawes Jesus ku Jerusalem. I bas Rumah Pertoton idapatina kalak erbinaga lembu, biri-biri, ras nderapati. Lit pe i je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si idandan i bas nali nari. Alu e iligasina gelah ndarat asuh-asuhen e kerina i bas Rumah Pertoton nari. Subuk lembu, biri-biri, itunggalingkenna meja-meja kalak si nukari duit, seh maka merap duitna e kerina. Man kalak si erbinaga nderapati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e, ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erbinaga." Perbahan si e inget ajar-ajar maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateku nandangi rumahNdu, ngutkut desken api." Jenari kalak Jahudi si erkuasa ngelawan Jesus nina, "Tanda sengget kai banci bahanndu guna nuduhken man kami maka lit hakndu erbahan si enda kerina?" Seh jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto, toto kita. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan, Dibata si Mada Kuasa. I bas penemani ras pasu-pasuNdu Tuhan, malem kal ate kami i bas dalani kegeluhen kami, si tetap iberekenNdu gegeh kengasupen i bas ndalani kegeluhen enda. Aminna pe i bas paksa genduari enda lit sangana perkembangan virus corona COVID-19 enda lenga ngadi. Tuhan Dibata, i bas paksa genduari enda Tuhan mindo kal kami, gelah Kam Bapa si pesikap pusuh ras ukur kami kerina, maka banci pe kataNdu ibegiken kami alu tangkas, janah idat kami sura-suraNdu si guna idalanken kami i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, ngerana dage Kam Bapa, kerina kami anak-anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas genduari enda Mari ras-ras ka kita sibuka Pustaka Si Badia i bas kitab 2 Kronika 24 ayat 1 seh i bas ayatna 14. 2 Kronika 24 ayat 1 seh i bas ayat 14. Adi enggo sidat kerina, bagenda katana. Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan, kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemberahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena rumah pertoton, isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda pepulung duit guna pekena rumah pertoton i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken, tapi ipelawen-lawen kalak Lewi. E maka ilebuhna Joyada, pemimpin kalak e, jenari nina, "Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rakyat Juda ras Jerusalem nari, sue ras si itetapken Musa, suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati kemah perjumpan e?" Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken rumah pertoton, janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal. E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintu gerbang rumah pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa, suruh-suruhen Dibata e. Si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i taneh si mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras pemimpin-pemimpinna, e maka ibabana pajakna jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawai istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras si mewakili imam si mbelin, jenari iulihken ka peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si ertanggung jawab pehuli rumah pertoton e, jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si erdahin e tutus, e maka rumah pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung rumah pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Joyada, emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna rumah pertoton e. Seh jenda. Mejuah-juah man banta kita kerina. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, piga-piga kita enggo piga bulan dekahna, e denga ka kita banci ras pulung i bas kebaktin tengah-tengah gerejanta secara new normal life bagi enggo si icakapken di tengah-tengah runggun gerejanta. Malem ateta, meriah ukurta. Sebab adi siperdiateken janah sipergermetken, I bas piga-piga dekah enda, nterem nge enggo metedeh kal ate guna reh ku rumah pertoton Tuhan. Seh maka erpengarapen kal gelah banci min lit waktu banci ka kita mulihi radu ras pulung guna muji ras muliaken gelar Tuhan bagi sedekah enda. Bagem melala enggo sigejapken kita i bas kita ndalani kegeluhen enda. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, pertoton e, rumah pertoton e, adi sigejapken janah sirenungken bagi enggo siangka, e merupaken sada ingan radu ras kita pulung guna muji ras muliaken gelar Tuhan Dibata. Janah je banci ka kita ras i bas kita megiken janah ngorati Kata Dibata. Je pe sigejapken kita jumpa ras Tuhan. E maka lit piga-piga mungkin nggejapkenca, i bas reh ia ku rumah pertoton e, mis lain akapna. Sebab mis igejapkenna lit perjumpan ras Tuhan Dibata. Aminna pe piga-piga biasa-biasa saja. Tapi memang, adi siperdiateken janah sipergermetken i bas ndalani kegeluhen e, rumah pertoton e merupakan sada hal si luar biasa sigejapken kita i bas kita ndalani kegeluhenta. Sebab tek kita maka i bas rumah pertoton e lit je Dibata. Si peduaken, maka rumah pertoton e lit je sigejapken kemulian Tuhan Dibata i bas kita reh ku rumah pertoton e. E maka, adi siperdiateken janah sipergermetken pe secara kiniteken nan Tuhan Dibata, lain nge nanamna i bas kita masuki rumah pertoton ras memasuki rumah kade-kadeta. Lain nge penggejapenta i bas kita masuki rumah pertoton e ras pe mungkin memasuki rumahta sendiri pe. Engkai? Lit je mis penggejapen kita jumpa ras Tuhan Dibata. E maka, adi sinen pe i bas Pustaka Si Badia, rumah pertoton e mempunyai nilai yang luar biasa i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel. Je ikataken rumah pertoton e, e merupaken tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah umatNa, ntah pe i tengah-tengah bangsaNa, ras rumah pertoton e, e merupaken tanda perpadanen Dibata man anak-anakNa i bas kita ndalani kegeluhenta. E maka labo teta mamang, adi siperdiateken, sinen saja gereja ningen e lit mis tersentuh i bas kita, i bas pusuhta. Mis je siinget Tuhan Dibata si erkeleng ate nandangi kita manusia. Siidah saja rumah pertoton ntah pe gereja ningen e, mis adi lit umpamana deba-deba i bas ndalani kegeluhen enda perukurenna la pas kal, inenna gereja banci mis berobah i bas perukurenna e. Engkai? Lit mis penggejapen Tuhan hadir i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka, i bas ndalani kegeluhen enda, seh paksa gundari enda pe teridah bahwa i bas kehadiren rumah pertoton, ntah pe kehadiren gereja, gedung gereja, i tengah-tengah sada kuta, ntah pe i tengah-tengah sada perpulungen, e banci ikataken mencerminken kiniteken perpulungen e nandangi Tuhan Dibata. E maka adi mentas kita ku bas sada kuta, adi sinen umpamana rumah pertoton i bas kuta e, seh kal jilena. Kerina rapi, mehuli, bage ia. Mis ikataken, tuhu anak kuta e mbelin kinitekenna man Tuhan Dibata. Tapi adi reh kita ku bas sada kuta, sinen umpamana rumah pertoton Tuhan e, lawah-lawahen, ntah pe loncengna nandangi ndabuh umpamana, ntah pe halamanna dukut-dukuten la terawat kerina bage ia. Seh maka lit ka deba-deba asuh-asuhen pe bengket ka ku bas. Mis piga-piga kalak ngatakenca, "Bage me denga nge kiniteken anak kuta enda man Tuhan Dibata." E maka keberadaan rumah pertoton i bas sada ingan, ntah pe i bas sada kuta, ntah bas ingan, ntah pe sada umat, i bas erkiniteken nandangi Tuhan Dibata, banci sikataken, e mencerminken kiniteken nandangi Tuhan Dibata. Uga kiniteken nandangi Tuhan Dibata, sebab rumah pertoton e banci sikataken bagi tandai, e merupakan tanda kehadiran Tuhan Dibata i tengah-tengah kegeluhen. Katawari nge litna rumah pertoton e i tengah-tengah bangsa si erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. Adi sinen i bas Pustaka Si Badia, pertama kal rumah pertoton e, em igelari Kemah Suci. Kemah Suci e, e me si nibahan bangsa Israel si pertama kal, sanga ia i teruh Deleng Sinai, janah e isuruh Dibata, gelah bangsa e erbahan Kemah Suci, ntah pe Rumah Pertoton, jadi ingan perjumpan ras Tuhan Dibata. E maka, bagem terus berkembang, i bas bangsa e pe sanga se lawes sada ingan ku sada ingan ka, kemah ndai ibaba. Janah ja ia ngadi, je ipasang ka kemah ndai. Janah e tetap ikataken jadi kemah perjumpan, Kemah Suci, perjumpan ras Tuhan Dibata. Jadi sungguh luar biasa adi siperdiateken. Ibanna kemah e i teruh Deleng Sinai i bas perdalanen, kenca enggo berkat ka perdalanen, kemah e ibaba ka. Janah e ka ipasangken guna ingan kemah perjumpan i bas ingan si deban ka. Lang situhuna kan banci saja nge, maka adi jenda enggo ban, i bas perdalanen menuju taneh Kanaan, bage kap nundauhna, bas ingan si deban, perlu ka ban ka mulihi, ndai kan banci nge situhuna. Tapi engkai maka si enda ka baba, e ka bahan ku je. Sebab i bas penggejapen pengangkan bage pe i bas si isuruh Tuhan nandangi bangsa Israel, maka si enggo ipakeken guna Tuhan e, e badia. Janah la banci sembarangen ipakeken ku japa pe, la banci sembarangen ipediat bage pe, tapi rusur harus ipengenakenna. E maka, kenca enggo dung jenda pe kemah ndai ibaba ku, e ka ipasang janah tetap ipekena guna ipakeken. Bagem mehergana janah bagem badiana kal i bas Kemah Suci si pertama kal ibahan bangsa Israel. Bagem terus perdalanen. E maka nai adi paksa si e, si ikataken Rumah Pertoton ntah pe Kemah Suci berpindah-pindah i bas inganna. Seh maka kedungenna bangsa e memasuki taneh Kanaan, janah je bertumbuh terus berkembang, e makana i bas sanga Raja Daud ersura-sura ia gelah lit min sada ingan si tetap guna je ingan perjumpan i bas guna muji ras muliaken Tuhan. E maka ibahan nge i Jerusalem i bas paksa si e. Tapi labo Raja Daud si erbanca, e me iterusken anakna Raja Salomo. Ibagem terus, seh piga-piga tahun, la bias setahun bangunsa sanga Raja Salomo erbahan Rumah Pertoton e. Tapi piga-piga tahun, seh lebih 7 tahun pe, maka Rumah Pertoton e enggo dung. Engkai maka bage dekahna? Perban kepeken i bas erbahanca pe, i bas bentukna pe, i bas aturen guna bahanca pe, lit kerina guna nuduhken, cidahken kebadian Rumah Pertoton e man Tuhan Dibata. E maka adi sinen i bas Pustaka Si Badia, i bas Padan si Ndekah, e lit kerina ukuren-ukuren janah aturenna. Lit rumah ingan si badiana, lit si badiana kal, lit ka ingan batar-batar persembahan ras si debanna, lit kerina aturenna. Janah ingan-ingan e la kerina kalak banci bengket ka ku bas i bas paksa si e. Bagem ia i bas kebadianna, i bas keberadaan Rumah Pertoton e. Seh terus berkembang bangsa e, muji ras muliaken Tuhan Dibata. Meriah ukurna makeken Rumah Pertoton e. Tapi, man banta kita kerina perpulungen ikelengi Tuhan Yesus Kristus, kepeken perdalanen kiniteken nandangi Tuhan Dibata e la mulus-mulus saja. Perdalanen kiniteken nandangi Tuhan Dibata, megegeh kita gundari enda erkiniteken man Tuhan Dibata. Tapi bas sada waktu, banci ka siidah enggo ka kote i bas kita ernalem muji ras muliaken Tuhan Dibata e. Contohna bagi bangsa Israel. Enggo ibanna rumah pertoton e sanga Raja Salomo seh kal megahna. Tapi bas perdalanen kenca enggo ganti piga-piga raja, seh ku Raja Ahab, Raja Ahas, ras si debanna, enggo terjadi pencemaren i bas rumah pertoton e. Pencemaren nandangi rumah pertoton e, e melala bentukna. Sada lebe i bas sanga Raja Ahas je terjadi, maka si bengket ku rumah pertoton e lanai pe bulat ukurna guna muji ras muliaken Tuhan. Tapi lit ka deba-deba enggo kang ia ngikutken nembah man Baal-Baal, man dewa-dewa. Seh maka labo tamamang kalak si bengket ku rumah pertoton si labo dem alu ukur dingen kiniteken nandangi Tuhan Dibata, enggo erbelah ukurna pe nandangi dewa Baal-Baal, reh ku rumah pertoton e pe lit nge deba sembarangen. Lanai bo dem alu kehamaten. E maka banci siperdiateken i bas seh paksa gundari enda pe. Kalak si bengket ku rumah pertoton e igejapkenna, "Aku memasuki rumah si badia. Jenda jumpa aku ras Tuhan Dibata." Janah penggejapenna je jumpa ras Tuhan. Mehamat kal ia mengket ku bas rumah pertoton e. Perkundul e pe beda ras kalak si nggejapkenca, bas kalenda ku gereja, ku gerejalah. Tapi kenca bage tek ka man ia pe man dewa-dewa bage pas paksa si sembahna ka dewa Baal-Baal, ku jah ka ukurna, ku je ka ukurna. Persuruhen ukur e, penggejapen i bas rumah pertoton e beda. E maka banci sibayangken, kalak si nggeluhna ernalem man Tuhan, kalak si nggeluhna tetap pusuhna erkiniteken nandangi Tuhan Dibata, lalap icidahkenna ia erkiniteken dingen keleng atena man Tuhan Dibata. Ras kalak si ukurna murlih-murlih ntah pe bage sanggar uruk-uruk i bas erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. E maka labo tamamang i bas paksa gundari enda lit nge piga-piga bage ia. Bengket ku rumah pertoton e biasa saja, uga biasa saja. Semaka lit deba uga kundul bas kede-kede, uga kundul bas kede tua, uga kundul bas bage kangkapna bana biasa saja bage kira-kira. E makana penggejapenna, perdalanen kegeluhenna, pengkebetna pe i bas ndalani kegeluhen e tentu berbeda. E maka labo tamamang lit nge piga-piga kalak si mulih i bas rumah pertoton e nari. Uga sanga ia reh bage kang mulih. Biasa saja. Oke. E maka lit kang deba, uga ia reh, tambah ka kelekna pe mulih i bas rumah pertoton e nari. Engkai? Dia tidak merasakan perjumpaan dengan Tuhan. Ia masih memakaiken ukurna, masih pebelin pusuhna, labo pebelinna uga sura-sura Tuhan si harus ilakokenna i bas ia ndalani kegeluhen. E maka, lit kang deba ngatakenca, "Ah, labo lit nanamna pe. Labo lit pe penggejapenku. Biasa saja nge," nina. Engkai? Karena pusuh ras ukur e la dem i bas guna ersembah ras pe muji ras muliaken Tuhan Dibata. Sikap situasi i bas si bage bentukna teridah nge pe i bas perdalanen kegeluhenna, uga pengangkanna, uga sikapna nandangi rumah pertoton. E makana banci sidah je, sanga Ahas jadi raja i tengah-tengah bangsa Israel, bage ia, je labo akapna mehangke, labo ia mbiar pe. I bas ia pe lit nge je rumah pertoton, ibuatina kang barang i bas rumah pertoton e pe. Ibabana kang pe guna nembah dewa Baal-Baal. Sebab i bas dalani kegeluhen e bas e ikutkenna karena tradisi, tapi keberadaan kiniteken keluarga Raja Ahab sanga si e. E maka lo akapna mbiar ia, lo akapna mehangke pe bage ia iban. Seh maka i bas karna situasi Raja Ahas i bas paksa si e, i bas umurna jadi raja hanya 1 tahun, e makana terjadi peperangen, terbunuh nge Raja Ahas. I bas terbunuh Raja Ahas, merawa kal nandena, Atalia. E makana Atalia nandena sanga si e, mis katakenna, "Pepulung kerina anak-anak raja Juda. Kerina keturunen kerajaan Juda, pepulung kerina," nina nande Raja Ahas, i bas paksa si e kenca enggo begina mate anakna ndai. Pepulung nge kerina anak-anak kerajaan Raja Juda ndai, seh maka gelah pe kerina anak raja e ibunuh, gelah keturunen raja lanai lit, e maka keturunen si memerintah e mungkin saja gelah tetap i bas arah garis keturunen Raja Ahas, e me iterusken Atalia nandena. E maka nande Atalia, nande Raja Ahas nge si Atalia memerintah bangsa Israel i bas paksa si piga-piga tahun dekah. Kenca enggo ipepulung kerina anak-anak raja e, je i bas paksa si e Joas kitik denga. Ipepulung i bas sada ingan i bas rumah pertoton, janah je pe enggo ipakeken menembah dewa Baal i bas paksa si e, je turah ukur ndehara Imam Joyada. Maka alu buni-buni iculikna nge Joas i bas ingan si enggo pepulung guna ibunuh, je, e maka ibunikenna i bas sada bilik i bas rumah pertoton. Maksudna kai je ngatakenca? Atalia, nande Raja Ahas, bage pe Raja Ahas i bas paksa si e, la mehangke, la mbiar erbahan kejahaten pe i bas lingkungen rumah pertoton. Sebab kai? Ia enggo erkiniteken nandangi dewa Baal-Baal i bas paksa si e. Tapi Imam Joyada bage pe ndeharana je, lalap ia erkiniteken nandangi Tuhan Dibata, seh maka turah ukurna. Muni-muni ia guna nangko Joas i bas paksa je ia ibuniken guna ibunuh paksa si e. E makana bagem kerina anak keturunan Raja Juda i bas paksa si e ibunuh, tapi Joas iselamatken. Ndehara Imam Joyada ibuniken i bas sada bilik i bas rumah pertoton. Bagem kapndu Joas enda ibuniken i bas bilik imam, oleh Imam Joyada i bas bilik rumah pertoton 6 tahun dekahna. E maka Joas e nggeluh i bas lingkungen rumah pertoton selama 6 tahun, janah tetap iasuh Imam Joyada. Seh umur 7 tahun, Joas enda iangkat jadi raja kalak bangsa Israel, kalak Juda i bas paksa si e. Cuba kapndu sibayangken, umur anak 7 tahun iangkat menjadi raja di tengah-tengah sada bangsa. Adi siperdateken, adi sipergermetken anak umur 7 tahun i bas paksa si e, banci sikataken, "Langa bo angkana kai pe," ninta. Tapi Joas, ia umur 7 tahun, iangkat menjadi raja i tengah-tengah bangsa Israel. Engkai maka bage? Kepeken i bas ndalani kegeluhenna pe, bage ninta ndai, dia hidup di dalam lingkungan rumah pertoton janah iasuh imam besar, e me Imam Joyada i bas paksa si e. E maka kepeken sikap hidup i bas ia bertumbuh dengan berkembang i bas asuhen Imam Joyada ndai, e turah i bas ia erkiniteken nandangi Tuhan Dibata, seh maka i bas Pustaka Si Badia je ikataken, ilakoken Joas nge sue ras si ngena ate Tuhan, kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Joas iakuken je i bas Pustaka Si Badia ngelakoken sue ras si ngena ate Tuhan, sanga umur kidekah Imam Joyada nggeluh i bas paksa si e. Alu bage ngatakenca, maka je Imam Joyada enda pe ngasup ngarak-ngarak dingen nemani bage pe nggeluh guna tetap pe mereken didiken man Joas enda. I bas ia nggeluh sue ras si ngena ate Tuhan e, je turah ukurna, guna mpekena-kena rumah pertoton. Sebab idahna maka rumah pertoton e enggo ceda, enggo lanai bagi arusna si terjadi. Sebab engkai maka ceda? I bas sanga Atalia menjadi ratu i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel i bas paksa si e, je labo akapna bagi tanda mehangke, ipakena rumah pertoton e guna ersembah man dewa Baal. Janah kai kapna perlu, ibuatna saja barang-barang i bas rumah pertoton e, ibabana darat. Seh maka melala enggo barang-barang rumah pertoton e pe enggo bene. Lanai bo bagi arusna. Melala enggo ceda pe i bas situasi si e. Joas si enggo jadi raja i bas paksa si e, si memang ia pe bagi ninta ndai ngelakoken sue ras si ngena ate Tuhan, turah ukurna. Ersuruh ukurna guna mpekena-kena rumah pertoton. Alu bage ngatakenca sada perenungen man banta kepeken, kalak si ersuruh kal lalap mpekena-kena rumah pertoton e, umumna e si ngelakoken i bas ndalani kegeluhenna si ngena ate Tuhan. Kalak si rusur ernalem man Tuhan, kalak si rusur ngejapken uga ia deherna ras Tuhan, e nge si turah ukurna guna mpekena-kena rumah pertoton e. Sebab engkai? Gejapkenna maka rumah pertoton e tanda kehadiran Tuhan. E badia, adi pekena-kena rumahna, tentu si mada rumah e pe meriah dingen malem akapna. Bage penggejapenna seh maka i bas turah ukurna ndai, je isuruh Joas mis imam-imam ras kalak Lewi, laweslah ku kuta-kuta Juda, pepulung duit guna mpekena rumah pertoton. Imam-imam i bas paksa si e, e me sada suku si memang enggo ipakeken, ikhususken ia guna erdahin i bas rumah pertoton, imam-imam kalak Lewi. Tapi kai kap si terjadi? Imam-imam kalak Lewi i bas paksa si guna lawes ku kuta ndai ipelawen-lawenna. Medek-edek je rusur, padahal ia enggo ipilih jadi imam-imam kalak Lewi. Melala alasenna. Enggo isuruh Joas, Joas jadi raja i bas paksa si, pepulung, terus kam ku kuta-kuta kalak Jehuda. Imam-imam ndai melawen je, pelawen-lawenna je. Lit rusur alasen. E makana enda pe sada koreksi man banta kita kerina serayan Tuhan. Kita nge imam-imam Lewi e, bas paksa gundari. Uga kita ndahiken guna pekena-kena rumah pertoton e. Uga kita ndahiken i bas pekena-kena kiniteken e. Si pelawen-lawen nge ntah lang, bage kira-kira. I bas paksa si pelawen-lawenna. E makana mamang ate Raja Joas i bas paksa si, uga ka maka pelawen-lawenna e. E makana idilona kepala imam-imam i bas paksa si, e me Imam Joyada. Kai mis ikatakenna? Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi enda? Nina, engkai maka la ituntutndu kalak Lewi enda guna pepulung pajak i bas rayat Juda ras Jerusalem nari, sue ras itetapken Musa? Nina. E makana mis ka Imam Joyada enda ngatakenca, lit ka alasenna. Sanga si Atalia jadi raja, ratu, cedaina rumah pertoton e, barang-barang e pe melala enggo ibuatna. Nah ka, bage kira-kira. Lit nge rusur alasen kam bage. E makana memang bas paksa si enggo ceda bage. Tapi kai si terjadi? Reh Joas ngatakenca, mis idilona sanga si kalak Lewi. Mari ku jenda kam kerina kalak Lewi, nina. Bahan peti. Sada peti, tama je peti e kari i bas gerbang rumah pertoton e. Jadi enggo sikap bana kerina. Kai maksudna katakenca? Kenca enggo dung peti ndai imomokenna man kalak guna mereken pajak si tuntut Musa ku rumah pertoton. Jadi man banta kita kerina nai, i bas sanga Musa, i bas kitab Keluaran 11, banci kari sioge bage ia. Je kerina bangsa Israel, je ituntut Dibata guna mereken karena persembahan khusus setengah sikal setiap kalak si bengket ku bangsa e sada tahun sekali. E jadi persembahan petebusan nina, sebab bangsa e enggo ibebasken i bas karena penjajahan bangsa Mesir nari. E lanai erdalan i bas paksa si e, makana isuruh Raja Joas bas paksa si e, gelah Imam Jehoiada enda pe, gelah kerina bangsa-bangsa e, engkai maka la ituntutndu bangsa e lanai mereken i bas paksa si e. E makana kenca enggo ibahan peti i bas guna ingan persembahen e, imomoken me, gelah kerina rayat bage pe pemimpin nehken i bas kerna pajak si enggo itentuken Musa i bas paksa si e. Kai kap si terjadi i bas paksa si e? Piga-piga kalak Lewi enda, piga-piga i bas paksa si e ngatakenca, "Ugalah banna e, susah e," nina. "Ugalah e," nina. Tapi kai si terjadi? Kenca enggo ban, kerina kapndu kerna kalak bangsa Juda, bage pe pemimpin i bas paksa si e, kepeken meriah kal ukurna, asal ia bengket ku pertoton, itamakenna persembahen khususna i bas peti khusus si enggo ibahanna ndai. E makana tiap i bas waktu si enggo itentuken, imam-imam Lewi i bas paksa si e muat barang ntah pe muat persembahen ndai ibabana ka ku bas iserahkenna man Raja Joas ras Jehoiada i bas paksa si e, e makana kenca enggo ibuat isina, ibereken man kalak si ertanggung jawab guna mpakenna rumah pertoton, itamaken ka mulihken peti ndai, lalap e iisi i bas kerna perpulungen si reh i bas ku rumah pertoton i bas paksa si e. Kepeken luar biasa keriahen perpulungen e pe reh guna nehken persembahen nandangi Tuhan Dibata i bas peti si e enggo isikapken. E maka kenca enggo bage, e makana i bas kerina enggo pulung ndai, ibereken nge man kalak si ertanggung jawab ndai, man tukang kayu, tukang besi, kerinana, seh maka kedungenna rumah pertoton si enggo ceda banci mulihi megah bagi semula, paguh bagi semula idah i bas kerina si isehken kerna perpulungen si reh ku bengket ku rumah pertoton e. Jadi man banta kita kerina, maka kepeken gereja, sibandingken gereja i bas paksa genduari enda, maka kepeken maun-maun kelemahen si terjadi labo bas perpulungen e. Adi siperdiateken jenda, imam-imam Lewi enggo Joas ngatakenca man imam Lewi bage, tapi kai kapndu man imam Lewi? Imam Lewi, pelawen-lawenna nina, meget-eget ia je. Seh maka kenca enggo seh pe ku Jehoiada, je maka enggo ibahan peti perpadanen. Ibahan guna erbahan peti guna ingan persembahen, lit keraguan, lit kesangsin, tapi kenyataan reh kerina pemimpin bage pe, reh kerina anak kuta, anak Jerusalem pe paksa si e, namaken persembahenna i bas si e. E makana keberhasilen i bas sada perpulungen, keberhasilen dalam suatu gereja lah ninta i bas paksa genduari enda, mbue terletak i bas pemimpin gerejana. Ise pemimpin gerejana e? Imam-imam Lewi. Siperdiateken gerejanta GBKP Deli Tua i bas paksa genduari enda. Uga nge imam-imamta. Uga nge imam-imam Lewi e i bas paksa genduari enda. Bagem contohna ibandingken. Seh maka uga nge kergiah-giahen i bas kerina perpulungen e, i bas muat bagin, i bas pekena-kena rumah pertoton pe, i bas paksa genduari enda. E makana i bas paksa si e, kepeken perpulungen ntah pe anak kuta, bage pe bangsa Israel paksa meriah kepeken ukurna kerina reh la tading-tading. Je guna namaken persembahen engkai? Igejapkenna maka rumah pertoton e merupakan lambang kehadiran Dibata. Tatapna saja rumah pertoton e enggo malem atena. Tatapna saja je mis igejapkenna bas pusuhna, puji Tuhan. Kita kerina si pulung i bas paksa genduari enda, uga nge kira-kira pengejapenta adi sitatap gereja e i bas kita ndalani kegeluhenta. E makana kerina kalak muat bagin, janah kerina kalak si bage i bas perdalan kegeluhenna, itambah tole ipasu-pasu Tuhan Dibata i bas ia ndalani kegeluhenna. Berbeda ras kalak si memang perdalan kegeluhenna idalankenna la sue ras si ngena ate Tuhan. Kalak si bage umumna lalap mencari keuntungan-keuntungan i bas kerina paksa, bas kotori paksa pe i bas ndalani kegeluhenna. E makana sinen i bas ogen, kai kap si terjadi? I bas ogen, i bas kitab Johanes, jauh berbeda kal si nilakokenna ras Raja Joas i bas paksa si e. I bas kitab Johanes 2 ayat 13 seh 17, enda jadi cerminen contoh ka sikap kalak i bas nandangi Rumah Pertoton. Nandangi Paskah, e mis ukurna ersuruh. I Paskah kap enda, uga pe kalak nterem nge kalak reh ku Rumah Pertoton. E makana kai kap ndu buatna je tindakenna? Mis pesikapna ingan erbinaga. E, adi nterem kali kalak reh e, melala kang kari kalak maba persembahen guna tutungen, persembahen ras debanna, e makana perlu nge kari kalak nukar-nukar duit. Ibanna ka mejana guna penukar duit je. E makana kenca reh kap ndu Yesus, kai kap si terjadi, katakenna, lit je kepeken harusna kin Rumah Pertoton e badia guna ipakeken i bas perayaan Paskah, tapi enggo je dem i bas kalak erbinaga. Lit je kambing, lit je domba, lit je lembu, kerbau ras debanna, ras debanna. Nderapati, lit ka je bage enggo erbinaga ingan penukaran duit. Cuba kam ndu sibayangken, adi halaman gerejanta e pas bage, lit je lembu, lit je kerbau, kambing, enca ke lit ka je erbinaga nderapati, lit je meja-meja ingan nukar duit ras debanna. Uga kap ndu enggo penggejapenta e. Lanai bo badia, waktu. Si luar biasa, kalak si bage la akapna salah. Tapi akapna e merupakan sada keuntungan, sada pasu-pasu i bas Tuhan Dibata. Aminna pe i bas si e, lanai bo ncidahken kebadian i bas si e. E makana kai kap ndu nina Tuhan Yesus? I bas reh Tuhan Yesus ku je, mis ibuatna tinali, ipiuna jadi cambuk. Kerina kalak je icambukna janah itunggalingkenna nge ingan merbinagana e. E maka ikatakenna, maka ola ibahanndu rumah Bapangku jadi ingan erbinaga. Kai je teridah? I bas Joas ndai pe, i bas bangsa si mpekena Rumah Pertoton, itambah tole ipasu-pasu Tuhan Dibata. Tapi kalak si bas erbinaga, i bas Rumah Pertoton, i bas kitab Johanes 2 enda ndai, kena rawa i bas Tuhan Yesus nari. Jadi lit dua perbedaan bentuk. E maka man banta kita kerina, i bas paksa gundari enda pe, i bas perdalan kegeluhenta, marilah i bas ndalani kegeluhenta bas paksa gundari enda, tetaplah kita ernalem nandangi Tuhan i bas pateri paksa pe. Tetaplah kita berupaya ndalani kegeluhenta, e me sue ras si ngena ate Tuhan. E maka perjumpaan ras Tuhan Dibata e bukan hanya ditentukan oleh megahnya gedung i bas ingan kita ertoto, ntah pe ingan kita ersembah man Tuhan Dibata, tapi ditentukan oleh pusuh ras ukurta si ersuruh janah penggejapen Dibata hadir i tengah-tengah kegeluhenta i bas tiap-tiap wari. E maka labo adi tamamang, Raja Joas pe bage kal getolna ia i bas guna mpekena Rumah Pertoton, tapi kenca enggo mate Raja Imam Joyada, enggo ka nilah ia i bas Dibata nari. Kerna kai? Karena kemegahan nandangi Tuhan Dibata masih sebatas hanya fisik i bas ia ndalani kegeluhenna. E maka man banta kita kerina, perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda ikataken man banta, minggu e me mpekena-kena Rumah Pertoton. Ikataken man banta, e me pekena-kena Rumah Pertoton. I bas jaman gundari enda, kai ka nge banci sibahan i bas pekena-kena Rumah Pertoton enda? E maka, si harusna min adi sinen i bas Pustaka Si Badia, maka setiap kalak si ernalem nandangi Tuhan, i bas ia erkiteken nandangi Tuhan, si lit turah ukur, muat bagin kerina i bas pekena-kena Rumah Pertoton e. Malem ateta pe i bas gerejanta GBKP Deli Tua enda, maka hampir kerina kita muat bagin i bas pekena-kena Rumah Pertoton e. Bage ia. E maka perlu kita guna ngelaksanaken kebaktin secara live streaming, sidah pe kerina ka muat bagin i bas guna pekena-kena si ianggap e memang perlu i bas guna muji ras muliaken Tuhan Dibata. Kalak si bage la banci lang i bas dalan kegeluhenna, lalap nge tetap ipasu-pasu Tuhan Dibata. E maka man banta kita kerina i bas si e, marilah kita kerina selaku anak-anak Dibata, si tetap ernalem nandangi Tuhan Dibata, tetaplah kita ncidahken kegeluhenta i bas erkiteken nandangi Tuhan Dibata, muat bagin kita tetap i bas pekena-kena Rumah Pertoton, labo hanya i bas gedungna, tapi i bas kerina barang-barang i bas Rumah Pertoton e. Sebab kai si gejapken, kerinana e enggo ipebadiaken, enggo ikhususken man Tuhan Dibata. Kerina barang-barang i bas Rumah Pertoton si gejapken e, e merupaken ipakeken guna muji ras muliaken Tuhan Dibata. E maka, i bas enda pe lanai bo kita nggit sembarangan, i bas kai pe lit kerina barang-barang i bas Rumah Pertoton e, sebab si gejapken e merupaken barang si badia si enggo ipakeken guna rumah pertoton ras kita ertoto. Malem ate kami, Tuhan, i bas ipersingetindu man kami, maka i bas kami erkiniteken nandangi Kam pe, Tuhan, icidahken kami pe i bas ndalani kegeluhen enda, alu kami tetap nggit muat bagin bas pekena-kena i bas rumah pertoton pe. Tuhan Dibata, pengasupndu kami, pegegehindu kami, gelah kami tetap megegeh dingen paguh i bas ncidahken kiniteken kami, ernalem nandangi Kam i bas kotori paksa pe i bas ndalani kegeluhen enda. Bujur Tuhan, terpuji termulia gelarNdu si badia. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras-ras kita tedis. Marilah ras-ras kita siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dari si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, banci kam kundul. E maka genduari mari ras kita sibegiken lagu pujin i bas persembahen sektor 2. Betapa ku mencintai segala yang telah terjadi. Tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Tak pernah tergoyah dari di dalam hidupku ini. Tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti semua kasih yang selalu memberi, bagai Betapa ku menyadari di dalam hidupku ini, Kau selalu memberi rancangan terbaik oleh karena kasih. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni, Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti semua kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni, Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti semua kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Terpuji, termulia gelar Tuhan, i bas lagu pujin si ngesehken perpulungen jabu-jabu sektor 2. E maka genduari mari ras kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngenesken persembahen si tersurat i bas Kitab Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, mari ras kita rende, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 272. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ngataken bujur kami man bandu, arah persembahen kami enda. Aloken ras ipasu-pasundu, terpujilah gelarNdu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemereNdu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Gejap lina perkuah ateNdu, makana kami mere man baNdu. Kai pe cukup i bas Kam, o Bapa, Kam Raja Surga doni. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemereNdu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras dua sapata, ertoto kita. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, i bas tetap pasu-pasuNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. Kami kerina tetap berekenNdu gegeh kengasupen i bas ndalani kegeluhen enda. Bage pe tetap ngecukupkenNdu kerina keperlun kami pe, i bas teruh perkuah ateNdu nandangi kami. O Bapa, sada bagin pasu-pasuNdu si mbelin iberekenNdu man kami, ipepulung kami jadi persembahen pengataken bujur kami man baNdu. AlokenNdu Bapa gelah banci min enda jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapNdu. Bage pe i bas ndalani kegeluhen enda seterusna Tuhan, mekuah ateNdu nandangi kami Tuhan, tetaplah kami arak-arakNdu, tetaplah kami itatapNdu Bapa, ipasu-pasuNdu gelah banci kami tetap megegeh dingen paguh. Terlebih pe Tuhan, i bas paksa kundul enda kerna perkembangan virus corona COVID-19 enda lenga bo ngadi. I bas piga-piga wari enda pe idah kami i bas kerina berita-berita, lit ka enda peningkaten kerna bagi si nibayangken kami pe. Tuhan, mekuah ateNdu nandangi kami kerina. Ola tadingkenNdu kami, Tuhan, tapi cikepNdulah kami kerina alu tanNdu si melias, gelah kerina kami ras isi jabu kami, kami la ikenai i bas penakit si e. Tapi kerina kami banci tetap megegeh, sehat, mejuah-juah i bas kuasa KesahNdu si Badia tetap si ndemi kami. E maka Tuhan Dibata si Mada Kuasa, sada bagin pasu-pasuNdu si ialoken kami pe, ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. AlokenNdulah gelah enda pe banci min jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapNdu. Bage pe i bas paksa kundul enda, ertoto kami man baNdu Tuhan, e me man kerina kekelengenNdu, i ja i bas paksa kundul enda pe, tetap denga ia nehken tanggung jawabna i bas keberadaan ndalani kegeluhen enda, i bas nehken persembahen perpuluhenna, e me kerna keluarga Pendeta Kaban pe, bage pe keluarga Bapa Ninta Ginting, keluarga Bapa Nia Barus, bage pe Alwendi Barus, keluarga Pertua Emeritus Bapa Sri Ulina Sembiring, bage pe keluarga Pertua Bapa Ben Bukit, keluarga Pertua Bapa Isabella Sembiring, keluarga Diaken A. Sitepu, keluarga Nora Pendeta N. Sembiring. Bage pe Tuhan, kekelengen kami si nehken kerna iuran diakoni, keluarga Pertua Emeritus Bapa Sri Ulina Sembiring. Tuhan Dibata, tetaplah pasu-pasuNdu, berekenNdu gegeh kemalemen ate man kekelengen kami enda, semaka i bas nehken tanggung jawabna tuhu-tuhu teridah, tetap ipasu-pasuNdu si erlipat ganda seh man bana pe. Bage pe man kerina kami anak-anakNdu si lenga ka kami i bas muat bagin kerna iuran diakoni kami pe, persembahen perpuluhen si lenga isehken kami pe. Tuhan, mekuah ateNdu, gelah kerina kami cidahkenNdulah kuasa kemulianNdu si ngarak-ngarak kami, semaka kerina kami la kami lupa i bas nehken tanggung jawab kami i bas si e, aminna pe i bas paksa kundul enda si terjadi perkembangan virus COVID Corona 19 enda pe. Tuhan, malem kal ate kami i bas pasu-pasuNdu ku tengah-tengah jabu keluarga Pertua Emeritus Bapa Maya Ginting. Malem kal atena i bas ia tetap nggejapken ipasu-pasuNdu ia ras isi jabuna, semaka ia pe tetap sehat ras mejuah-juah. Tuhan, tetaplah pasu-pasu kekelengen kami enda, kemahenNdu keluarga emeritus kami enda. Gelah banci pe i bas ia ndalani kegeluhen tetap teridah ersinalsal kemulianNdu i bas ia ras seisi jabuna, ermalemna akapna, ermeriahna ukurna pe i bas ndalani kegeluhen enda. Malem ate kami, Tuhan, i bas pasu-pasuNdu man kekelengen kami si berulang tahun i bas kelang minggu enda. E me kekelengen kami Rajin Barus si 46 tahunken, Hari Armanda S si umur 24 tahunken, Repina Emily Beru Ginting si 7 tahunken, bage pe Diaken Silau Sembiring si 50 tahunken, Edwan Wesley Saragih si 47 tahunken, Rosmawati Beru Silitonga si 44 tahunken, bage pe Yorem Verta Perangin-angin si 15 tahunken, Meh Pehi Beru Sembiring si 85 tahunken, bage pe Copanka Putri si 23 tahunken, Masmur Sitepu si 50 tahunken, Frans Perangin-angin si umur 8 tahunken, bage pe Karyanta Silalahi si 50 tahunken, S. Sahbandi Sahati Beru Sitepu si 47 tahunken, bage pe Seli Aginta Beru Ginting si 21 tahunken, bage pe Sela Aganta Beru Ginting si umur 21 tahunken. Bage pe kekelengen kami si berulang tahun i bas kerna perjabunna, e me keluarga Predi Lut Putra Purba si pe-4 tahunken. Tuhan, pasu-pasu kekelengen kami kerina, semaka tambah umurna, tambah umur perjabunna, tambah kemalemen atena, tambah kesangapenna, tambah keriahenna pe i bas ia ndalani kegeluhenna. Bage pe Tuhan Dibata, enggo nge enda ibenaken kami i bas kebaktin New Normal Life i tengah-tengah gerejaNdu. Pasu-pasu bas perdalanenna kerina Tuhan, bage pe persikapenna kerina, maka banci pe tetap erdalan mehuli, janah si kerina banci jadi puji kemulian man baNdu. Bage pe ertoto kami man baNdu Tuhan, i bas sura-sura, i bas tanggal 9 Agustus 2020 si reh enda pe ilakoken nge sidang runggun tengah-tengah gerejaNdu. Si enda pe Tuhan si masu-masusa, gelah kerina banci Tuhan ertambah-tambah keriahen, ertambah-tambah kemalemen ate kerina serayanNdu, guna ndalanken tugas si iampekenNdu man kami kerina pe. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, man bangsa ras negara kami enda Tuhan, tetaplah pasu-pasuNdu, gelah banci kerina pe tetap lit i bas aman, damai, tentram, pemimpin-pemimpin kami pe tetap banci ndalanken kebijaksanan si rehna i bas Kam nari. IdahnduKa pe Tuhan, lit ka nge enda piga-piga terjadi demonstrasi pe, la teh kami kai nge enda sura-surana, uga nge enda kerna keberadaanna, tapi tek kami, kuasa KesahNdu si Badia, kuasa Tuhan kami Yesus Kristus, tetap njayam kegeluhen bangsa ras negara kami enda, semaka bangsa ras negara kami enda pe tetap aman, damai ras tentram, pemimpin-pemimpin kami pe tetap ernalem nandangi Kam saja. Bujur Bapa, enda kerina isehken kami man baNdu, Kam kap si Mada Kuasa, Kam kap si Mulia. AlokenNdulah pertoton ras persembahen kami enda Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Asa bancina mari ras kita tedis, marilah ras-ras kita kerina sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 448. Tuhan si badia, irupa si dengke mulia, kuasana i doni. si megang, rende kupuji Tuhan, sura haleluya. Mari ras kita ertoto bagi ajar Tuhan Jesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup wari sendah enda, alemi ndu salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami oba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mulihlah alu mejuah-juah, pakekenlah geluhndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta, tetap, megegeh, dingen patuh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang, kundul kita lebe, jadi sue ras momo si belasken kami ndai, maka sendah, sekan menda kata pengapul, man senina turangta keluarga.